Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun Hendra Cipta bertemu kembali dalam program acara Mangatik Panting. Ayo umpati. Selain saya pelaku seni yang ada di Kalimantan Selatan, saya juga adalah seorang tenaga pendidik yang mengajar di salah satu di SMAN 1 Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar. Kebetulan ulun mengajarkan seni budaya. Jadi hari ini ulun berada di tempat ulun mengajar di sekolah. Nah, lagu yang ulun mainkan tadi adalah lagu yang berjudul Baras Kuning. Lagu ini diciptakan oleh Ibu Rasni dan Bapak Dino Sirajuddin. Lagu ini juga sangat populer, banyak dinyanyikan dalam kegiatan apa pun, khususnya di daerah Kalimantan Selatan. Dan lagu ini memiliki makna atau ada maksudnya. Baras kuning itu ada beras yang memang diberi warna kuning dari kunyit atau bahasa Banjarnya janar. Jadi itu memiliki warna untuk memberikan taburan-taburan, untuk memberi selamat atau syukuran ya. Nah, di sini ada pun liriknya, yuka bulik pang satumat, bulik pang satumat, lawasnya ulun mahadang, pian maninggalakan kampung halaman kapapurunan. Jadi dalam bait ini, lagu ini menceritakan seorang kekasih yang sangat begitu lama ditinggalkan untuk pergi ke kampung lain untuk merantau, mungkin bekerja, sehingga lama tidak pulang dan tidak ada kabar. Ya, mungkin zaman dulu ya, orang merantau ini lama kembali karena tidak adanya tempat untuk memberikan informasi seperti sekarang kan ada handphone ya. Jadi dulunya memang tidak ada. Nah, di sini yuka bulik pang satumat, maksudnya itu, wahai kakak, ayo pulang sebentar. Nah, sudah lawas saya menunggu. Kemudian karena kakak telah lama meninggalkan kampung halaman kapapurunan. Kapapurunan itu sangat terlalu. Nah, begitu. Kemudian bait yang kedua, yuka bulik pang damini, bulik pang damini, ulun basakit hati, pian nang ulun tangisi, kada sakira diri ulun marista. Artinya kekasih tadi memohon kepada kekasihnya untuk pulang sekarang karena sudah lama menunggu, jadi perasaan itu kayak tersakiti begitu ya, sehingga menjadi menderita, kepikiran terus, artinya menunggu kabar tidak ada. Nah, sekarang kita ke bagian rap. Rapnya di sini, pian datang ulun sambut lawan mayang, ulun hamburi baras, si baras kuning, kur sumangat di muhara lawang. Nah, di sini ketika kalau datang kekasih atau suaminya ya, ketika datang itu akan ditaburi dengan beras kuning. Artinya itu tanda syukur, tanda selamatnya ketika mau masuk pintu lawang Lawang itu adalah pintu ya, bahasa Banjarnya lawang. Jadi ditaburi dengan beras kuning, dengan membaca selawat-selawat ya, mungkin begitu bagi orang yang muslim. Nah, itu adalah beberapa penjelasan untuk lagu Baras Kuning. Nah, sekarang bagaimana kalau lagu Baras Kuning ini akan ulun bawakan dengan nada minor? Lagu Baras Kuning ini kan memiliki karakter, yaitu lagunya mayor. Seperti ini. Yuka bulik pang satumat, bulik pang satumat, lawasnya ulun mahadang, pian maninggalakan kampung halaman kapapurunan. Nah, sekarang kita mainkan dengan nada mayor. Apakah enak atau tidak? Oke. Berarti karakternya yang berubah ya. Yuka bulik pang satumat, bulik pang satumat, lawasnya ulun mahadang, pian maninggalakan kampung halaman kapapurunan. Jadi sangat tidak bagus dan tidak cocok. Sehingga lagunya menjadi sedih. Sedangkan di sini lagu Baras Kuning ini memiliki karakter yang ceria, artinya menunggu kedatangan yang dipuja. Nah, begitu. Baik, akan saya coba untuk membawakan lagu ini dengan nada yang sebenarnya. Baik, akan saya bawakan lagu Baras Kuning dengan panting dan juga dengan liriknya. Yuka bulik pang satumat, bulik pang satumat, lawasnya ulun mahadang, pian maninggalakan kampung halaman kapapurunan. Yuka bulik pang damini, bulik pang damini, ulun basakit hati, pian nang ulun tangisi, kada sakira diri ulun marista. Pian datang ulun sambut lawan mayang, ulun hamburi baras, si baras kuning, ku semangat di muhara lawang. Pian datang ulun sambut lawan mayang, ulun hamburi baras, si baras kuning, kur sumangat di muhara lawang, kur sumangat di muhara lawang, kur sumangat di muhara lawang. Baik, demikianlah yang bisa saya sampaikan dalam program acara Mangatik Panting. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.